Ia malu dari hambanya bila hambanya itu mengangkat tangan kepadanya bahwa kembali dengan kosong. Allah tuh malu kalau kita mengangkat tangan nih nah, kita bulik dengan kosong, Tuhan tuh malu. Yang artinya, janganlah terlambatnya bantuan pemberian beserta berulang-ulang pada doa menyebabkan engkau putus asa. Jangan sampai artinya kita berdoa beberapa kali, beberapa hari, beberapa bulan, kada kelihatan hasilnya, janganlah menyebabkan itu engkau putus asa. Arti putus asa, ampih berdoa. 40 hari sudah siang malam berdoa, pina kadada jua kelihatan, baik ampih ha. Nah, itu putus asa. Jangan, jangan putus asa. Allah menjamin bagi engkau memperkenankan. Ud'uni astajib lakum. Itu kan firman Tuhan. Berdoalah kepadaku, aku kabulkan bagi engkau. Aku ijabah engkau. Dia menjamin, memastikan bahwa dia akan mengabulkan. Akan mengabulkan doa pada sesuatu yang dia pilih untuk engkau, bukan pada sesuatu yang kau pilih untuk diri engkau. Dan pada waktu yang dia kehendaki, bukan pada waktu yang engkau kehendaki. Nah, para muhibbin rahimakumullah, Allah menjamin mengabulkan. Tetapi Allah tidak menjamin bagaimana bentuknya dan kapan waktunya. Allah kada menjamin setiap kamu berdoa segera kukabulkan, kadada kaya itu. Cuma Allah mengatakan, astajib lakum, aku perkenankan kamu. Nah, pengertian perkenan itu waktunya terserah Allah dan pemberiannya pun bentuknya terserah kepada Allah. Para muhibbin rahimakumullah. Doa itu adalah ibadah. Sebagaimana disabdakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ad-du'a'u huwal ibadah." Doa itu adalah ibadah. Jadi begitu kita berdoa, kita sudah beribadah. Perkara itu kabul atau kada kabul, itu lain lagi masalah. Begitu kita berdoa, asalkan benar-benar namanya doa, sudah dihitung ibadah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Intizarul faraji minallah ibadah." Menunggu kelapangan dari Allah itu ibadah. Menunggu kelapangan dari Allah ibadah. Artinya, dari kita berdoa sampai terwujudnya apa yang kita minta, sebulan, 2 bulan, 3 bulan, itu dihitung ibadah. Umpamanya kita ada hutang, lalu kita berdoa kepada Allah, "Allahummaqdi duyuni," ya Allah, lunaskan hutang-hutangku, lunaskanlah hutang-hutangku. Nah, sehari belum lunas, kita menunggu aja nih, karena berdoa sudah, kita menunggu. Sehari belum lunas. Nah, 24 jam kita menunggu itu ibadah. 2 hari kada lunas, 2 hari, 2 kali 24 jam kita beribadah. Rahatan kita di pasar, rahat kita guring, rahat kita di kabun, rahat kita makan, selalu dicatat ibadah. Karena kita menunggu, menunggu faraji minallah, kelapangan dari Allah. 4 bulan hanyar kawa punah hutang. Nah, jadi selama 4 bulan itulah kita 24 jam full dihitung ibadah. Amun tahu pada ibadah, mana hakunnya lakas lawan lambat kabul. Jadi orang-orang salihin dahulu berkata, "Jikalau doa kami itu segera dikabulkan oleh Allah, kami gembira marratan wahidah, satu kali. Tapi kalau doa kami itu lambat hanyar kabul, kami gembira marratin katsirah, beberapa kali yang banyak kegembiraannya." Kanapa? Karena beribadah kada lapah. Guring, di pasar, di warung, di mana, selalu beribadah selama kita menunggu kelapangan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intizarul faraj minallah ibadah. Para muhibbin rahimakumullah. Apa yang disebut dengan doa tadi? Doa itu ibadah. Nah, doa itu adalah talabun mashub bi adabin fi bisatil ubudiyah li janabir rububiyah. Doa itu artinya adalah menuntut, meminta, disertai dengan adab pada hamparan kehambaan di sisi ketuhanan. Nah, itu ngarannya adalah doa. Laisa kullu talabin doa, bukanlah tiap-tiap menuntut itu bisa disebut doa. Bukannya setiap kita meminta kepada Allah itu disebut doa, belum tentu. Karena doa itu ada persyaratan-persyaratan, ada adab-adabnya, sehingga berhak disebut doa. Orang sembahyang kada cukup syarat, kada sah. Dan kada kawa dikatakan sembahyang. Orang berdoa kada cukup syarat, kada sah. Dan kada kawa dikatakan dia berdoa. Dan kada kawa dikatakan dia beribadah. Kenapa? Karena kada cukup syarat doa. Para muhibbin rahimakumullah, para ulama menyimpulkan syurutud doa, syarat-syarat doa, allati la budda minha liyasihhad doa, yang tidak boleh tidak daripada syarat itu agar doa itu sah. Nah, bila doa itu sah, jadi ibadah. Kalau doa itu kada sah, kada jadi ibadah. Nah, oleh karena itu kita perlu mengetahui apa-apa persyaratan sehingga yang kita mohon kepada Allah itu bisa dinamakan doa ngarannya. Bukan hanya sekedar permohonan, bukan hanya sekedar permintaan. Al-Imam Al-Hulaimi mengatakan syarat doa itu ada 11. Ibnu Hajar menambah lagi. Imam At-Tarrasusi menambah lagi. Sehingga dijumlahkan menjadi 15 persyaratan sesuatu sehingga berhak disebut doa. Satu syarat kaluputan, maka itu sudah tidak sah. Syarat sembahyang lima. Masuk waktu, suci, nutup aurat, menghadap kiblat, kan? Nah, sabuting haja kadada, kada sah sembahyang. Nah, begitu pula doa, sabuting haja kadada syaratnya, kada sah doanya. Bila kada sah doanya, jauh lawan kabul, bapahala haja kada. Doa itu bisa kabul ibadah dahulu. Nah, doa itu setelah jadi ibadah, nah, kemungkinan hanyar bisa kabul. Kalau doa itu kada ibadah, itu kada bisa kabul. Kalau kabul tuh istidraj ngarannya, lanjuran dari Allah, kada baik nitu. Nah, yang pertama syarat doa, an la yakunal mas'ul mumtani'an aqlan aw adatan kanuzulil ma'idah minas sama wa ihya'il mauta illa li nabiyyin aw wali. Bahwa tidak ada yang diminta itu tertegah pada akal atau adat. Nang kita minta ini kepada Allah kada bertentangan dengan hukum akal dan hukum adat. Artinya nang kita minta tu nang wajar-wajar. Nang minta itu nang normal-normal. Nang minta itu nang disuruh meminta. Jangan meminta nang mustahil. Jangan meminta nang bertentangan dengan hukum akal. Dicontohkan kanuzulil ma'idah minas sama, seperti turunnya makanan dari langit. Nah, inya berdoa, "Ya Allah, Allahumma anzil alaina ma'idatan minas sama." Ya Allah, turunkanlah makanan setalam langsung dari langit. Nah, ini kada doa ngarannya. Ini mahulu-hulut ngarannya. Kada doa, jauh lawan bepahala. Kenapa? Karena itu kada doa. Kenapa kada doa? Nang dimintanya itu bertentangan dengan akal atau adat. Atau ka ihya'il mauta, menghidupkan nang sudah mati. Allahumma ahyi ummi, ya Allah, hidupkan ibuku, umpamanya ziarah ke kubur mama. Kecuali nang boleh minta itu nabiyin, nabi, aw waliyin, atau orang wali. Nah, kalau nabi atau wali itu kada jadi soal. Kalau orang-orang biasa kada boleh minta kayak itu. Jadi syaratnya nang pertama, tidak adalah nang diminta itu bertentangan dengan akal atau adat. Dan Allah bisa memberikan kepada kita sesuatu yang bertentangan dengan akal atau adat. Tetapi kita kada minta. Bisa. Seperti apa contohnya? Kita lapar. Nah, kita lapar. Ya Allah, inni ja'i, hamba ini lapar ya Allah. Nah, tiba-tiba turun makanan dari langit. Nah, itu bisa terjadi. Boleh terjadi sebagai karamat atau maunah kepadanya. Tapi kalau kita minta, nah itu nang kada boleh. Yang kedua, syarat doa, an la yakunal mas'ul ibahata haramin, bahwa tidak adalah yang diminta itu membolehkan yang haram. Nang diminta ini supaya nang haram tu dibulihakan. Kita kada boleh umpamanya minum arak, kada boleh berzina, kada boleh judi, kada boleh riba. Ya, berdoa lawan Allah, "Ya Allah, hamba ni kasusahan. Bulihakan barang sekali hamba ni mancuntan," umpamanya. Nah, bulihakan sekali barang hamba ini membuat riba. Nah, ini kada boleh. Itu kada doa ngarannya. Kenapa? Karena minta kepada Allah untuk dibolehkan sesuatu yang haram. Yang ketiga, an la yakunal mas'ul fasida, bahwa tidak adalah yang diminta itu rusak. Arti rusak ini bisa pengertiannya haram masuk. Maksiat. Kal mal wal jah lit tafakhur, seperti dia minta kepada Allah harta, kedudukan untuk bermegah-megah. Dia minta diberi Allah harta, diberi Allah kedudukan agar bisa berbangga-bangga, bermegah-megah dengannya. Dia minta kepada Allah sesuatu yang diharamkan Allah. Orang umpamanya mendaftar ke suatu pekerjaan, Pekerjaan ini diharamkan oleh Allah. Melamar ke situ. Lalu berdoa, "Ya Allah, lulusakan hamba mendaftar nitu nah." Nah, itu kada boleh itu. Syaratnya doa itu bahwa tidak adalah yang diminta itu rusak. Fasidan. Yang keempat, an la yakuna du'a ala wajhil ikhtibar, bahwa tidak adalah doa itu atas jalan mencoba. Mencoba. Cobai pang baca doa nini, jangan dicoba-coba. Sini nah aku membaca nah, mencobai pang kena doa ni mampan kada. Nah, kada kawa kaya itu. Mampan kada doa ini. Kita baca, nah, itu kada doa ngarannya. Kada ibadah. Kenapa? Karena tujuan kita ikhtibar, menguji. Yang kelima, an la yasta'zimal mas'ul, bahwa dia tidak menganggap besar permintaannya itu. Jangan menganggap besar permintaan kita nih. Sebesar apapun yang kita minta kepada Allah, itu kecil di hadapan Allah. Kaya apa nang kita minta lawan Tuhan diberi sehari 1 triliun, kecil bagi Allah. Kadada besarnya bagi Allah nang baharu nih. Nah, jadi jangan merasa asa kebanyakan minta lawan Tuhan, jangan. Jangan merasa besar. An la yasta'zimal mas'ul. Yang keenam, ayyuhassina zanna billah bi an taghlibal ijabah ala qalbi. Yang keenam, membaguskan sangka dengan Allah dengan bahwa harapan besar dikabulkan. Artinya kita berdoa ini kita sudah optimis dikabulkan. Hati itu jangan setengah-setengah. Asa ragu berdoa ini nah, asa kabul, asa kada, kada usah berdoa dulu. Bila ragu-ragu nang kaya itu. Nah, jadi kita banyakakan dulu perasaan kabulnya itu, hanyar kita berdoa. Karena bila mana kita berdoa rasa kabul asa kada, kita berdoa tu lain doa ngarannya. Kada jadi ibadah. Yang ketujuh, an la yashghalahu du'a an faridatin hadirah, bahwa tidak adalah doa itu mengganggu, menyibukkan, melalaikan daripada kefarduan yang hadir. Misalnya kita berdoa, nah, lalu kita berdoa ini ada orang buta handak gugur ke sumur. Nah, kefarduan kita saat itu menolong si buta jangan sampai gugur. Bukan berdoa ini. Nah, kalau kita berdoa, kada berpahala, kada doa nitu. Karena kewajiban kita saat itu menolong orang yang dalam keadaan bahaya. Kita berdoa misalnya, nah, ada kakanakan di pinggir kartak saurangan handak manyubarang, kakanakan nah halus, balita. Nah, ini bahaya tuh, kada ada nang mangawani. Nah, kada usah berdoa dulu, urus kakanakan ini supaya selamat. Kalau kita berdoa, kada ibadah ngarannya doa itu, karena kefarduan kita nang hadir ada. Yang kedelapan, an la yadjara min ta'khiril ijabah, bahwa dia tidak kesal, tidak kecewa, lambat dikabulkan. Berdoa. Berdoa ini sudah berpahala. Sudah berpahala. Karena cukup syarat umpamanya, sudah jadi ibadah, sudah doa. Cuma sehari kada kabul, 2 hari kada kabul, lalu kecewa. Nah, lawan berdoa itu kan apa, sudah berdoa 2-3 hari kada sing kabulan jua lagi. Nah, itu dihapus oleh Allah. Karena amal ibadah yang kita lakukan apabila diiringi dengan kekesalan, kekecewaan, maka akan dihapus pahalanya. Nah, jadi begitu kita doa, supaya doa ini terus jadi ibadah, belakang harinya jangan timbul kekesalan, kekecewaan kalau itu kada dikabulkan oleh Allah. Yang kesembilan, syarat doa, أن يعلم معنى الدعاء, dia tahu arti doa itu. Amun kada tahu arti doa, kada badoa ngarannya. Kada bapahala, kada tahu artinya. Nangapa nang diminta? Lagi doa orang-orang wali, doa orang-orang saleh, tu banyak doanya, "Ya Allah, matiakan hamba sekarang ini, aku rindu kepada Engkau." Kada tahu artinya, baca doa nitu. Itu doa orang-orang saleh, doa orang-orang wali nang sudah dekat dengan Allah, nang sudah siap menghadapi akhirat. Kita nang kada siap ni membaca doa tu kada tahu artinya. Nah, "Ya Allah, matiakanlah hamba sekarang ini, hamba rindu dengan Engkau." Jaka tahu kada wani membaca doa nitu. Nya kada tahu artinya. Ini doa Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah, bujur ai doa orang wali-wali. Jadi tahu maka arti doa itu. Kecuali doa daripada Al-Quran, nah itu kada apa-apa. Walau kada tahu tu sudah berpahala membacanya. Doa daripada Nabi, walaupun kada tahu artinya tu sudah berpahala membacanya. Ini doa-doa nang lain. Yang ke-10, أن يحترز عما يعد إساءة في الخطاب, bahwa dia menghindari dari sesuatu yang dianggap menjahatkan dalam komunikasi dengan Allah. Mencari kata-kata, menyusun kalimat-kalimat, jangan sampai kurang terhadap Allah, kurang beradab, jahat. Contohnya, كقوله، اللهم ارزقني قوة في الجماع. Ini orang nang kada kuat berhubungan laki bini. Berdoa lawan Tuhan, "Ya Allah, kuatakan hamba ni berhubungan lawan bini." Nah, tu kada cucuk lawan Tuhan diminta nitu. Ini melanggar syarat. Nang baik kaya apa doanya gantian nitu? اللهم متعني بأعضائي. Ya Allah, senangkanlah aku dengan anggota-anggotaku. Nah, bagus kaya itu. Sama aja maksudnya, cuma aturan katanya belain, tata bahasanya. اللهم متعني بأعضائي وجوارحي, ya Allah, senangkanlah aku, bahagiakanlah aku dengan seluruh anggota tubuhku. Nah, termasuk sudah urusan itu. Kada mun tu dipuin nang kaya itu, nah, Tuhan kada katuju nitu. Yang ke-11, أن يدعو الله بأسمائه الحسنى. Berdoa kepada Allah dengan nama-nama Allah Al-Husna. Jangan berdoa kepada Allah, jangan memanggil Allah dengan sebutan-sebutan yang tidak baik walaupun benar. Umpamanya, "Ya Khaliqasy Syarr, hai Tuhan pencipta kejahatan." Nah, kan kada baik nitu. Walaupun hakikatnya bujur aja. "Ya Khaliqal Khanazir, wahai Tuhan pencipta babi-babi." Nah, kada bagus nitu. Walaupun hakikatnya bujur, tapi diutarakan lalu kada jadi baik. Ada Asmaul Husna nang 99, itulah nang dipakai untuk berdoa. Ya Rahman, ya Rahim, irhamni, sayangi aku. Ya Razzaq, urzuqni. Ya Alim, allimni. Ya Jawad, judli, misalnya. Ada Asmaul Husna. Nah, itulah nang dipakai. Yang ke-12, أن يحضر قلبه, bahwa hadir hatinya. Artinya hati itu hadir. Arti hadir hati itu napa? Waktu berdoa itu dia sadar bahwa inya ini sedang berdoa kepada Allah. Nah, itu hadir hati. Ini ada orang nang kada hadir hati itu. Contohnya kita melihat TV. Melihat TV. Tapi hati kita ke manakah? Mata aja ke TV, tapi hati kada tahu kisahnya. Itu ngarannya kada hadir hati menonton TV. Nah, kada hadir hati. Nang hadir hati itu macam itu, sadar bujur bahwa saurang ini sedang melihat TV. Nah, waktu berdoa tuh dituntut hudurul qalbi, hadir hati. Kita sadar bujur, tahu bujur, ingat bujur bahwa kita ini sedang meminta kepada Allah. Dalam sebuah hadis disebutkan bahwa Allah dengan tegas menyatakan tidak menerima doa dari hati yang lupa. Ini tambahan daripada Imam Ibnu Hajar Al-Haitami. Yang ke-13, an ya'lama an la qadira ala hajatihi illallah. Yang ke-13, bahwa dia mengetahui bahwa tidak ada yang kuasa mengabulkan hajatnya ini kecuali Allah. Nah, ini syarat doa. Bila kada kita macam itu, kada sah doanya. Kita berdoa ini kita meyakini bahwa hanya Allah nang bisa menunaikan hajatku ini. Yang ke-14, ayyakuna mat'amuhu halala. Nah, bahwa adalah orang ini makan minumnya daripada nang halal. Karena Rasulullah sudah menegaskan, orang yang makan haram itu tidak diterima ibadah sunat atau ibadah fardunya. Nah, jadi kalau di perut kita ini ada makanan-makanan haram, kita berdoa, itu kada jadi ibadah doanya. Kada jadi ibadah. Kenapa? Karena bertentangan dengan syarat doa bahwa kita adalah diberi makan dengan yang halal. Yang ke-15, ayyakuna mukhlisan lillahi ta'ala, bahwa dia berdoa itu karena menjunjung perintah Allah. Dia berdoa itu karena menjunjung perintah Allah, ikhlas karena Allah. Nah, 15 itu syarat-syarat doa. Bila kita kawa melaksanakan 15 ini, maka permintaan kita kepada Allah itu disebut doa. Doa itu, ujar Nabi, huwal ibadah, adalah ibadah. Satu keluputan dari 15 tadi, doa kita sudah kada sah, kada kawa lagi disebut ibadah. Para muhibbin rahimakumullah. Setelah syarat-syarat doa itu kita penuhi, maka ada lagi yang disebut dengan adab. Nah, adab ini bukan untuk sah tidak sahnya satu doa, tetapi adab ini adalah sesuatu yang menunjang kesempurnaan doa. Menunjang untuk segera atau lebih diperhatikan Allah. Walaupun adabnya ini kadada, doa kita sudah sah, kita sudah berpahala. Nah, kita sudah berpahala. Tapi kalau kita pakai adab, nah, ini doa kita menjadi sempurna dan Allah lebih memperhatikan. Adab doa ini banyak, bisa sampai 40-50 adabnya doa ini. Cuma ada 10 yang pokok. Yang pertama, ayyakuna tahira, bahwa dia suci. Nah, berdoa itu artinya bersuci dahulu, baudu dahulu. Baudu. Yang kedua, ayyakuna satiran lil aurat, bahwa dia menutup aurat. Menutup aurat berdoa itu. Jangan aurat kelihatan berdoa. Berselawar handap berdoa. Nah, sah aja doanya. Cuma kada beadab. Yang ketiga, ayyakuna mustaqbilal kiblat, menghadap kiblat. Nah, ini menunjang jua. Karena sebaik-baik majelis itu, jar Nabi, mastuqbilal kiblah, yang berhadapan kiblat. Yang keempat, أن يبتدئ ببسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم ويختمه بالصلاة على رسول الله والحمد لله وبآمين. Dia memulai doa itu dengan Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, salawat lawan Nabi. Ditutup dengan salawat, Alhamdulillah, dan amin. Amun doa tu panjang, tambahi di tengah-tengah doa salawat. Nah, ini termasuk adab doa. Dalam sebuah hadis disebutkan bahwa Allah tidak akan menolak doa yang dimulai dengan Bismillahirrahmanirrahim. Dalam kitab Al-Qirtas disebutkan itu ada dalam Fadail Bismillahirrahmanirrahim, bahwa Allah tidak menolak doa yang dimulai dengan Bismillahirrahmanirrahim. Yang kelima, أن يرفع يديه ويمسح بهما وجهه في آخره. Bahwa dia mengangkat dua tangan, menyapukan dengan dua tangan itu ke wajahnya di akhir doa. Mengangkat dua tangan. Ini termasuk adab. Bermacam-macam nang kita kenal maangkat dua tangan itu, ada nang kaini. Macam-macam. Cuman yang paling afdal, yang paling baik adalah menghimpunkan dua tangan dan ujung jari menghadap langit. Ujung jari menghadap langit. Tangan kita ini berhadapan dengan wajah kita. Nah, jadi ujung-ujungnya ini ke langit. Nah, ujung-ujungnya ke langit. Ini nang paling afdal, nang paling baik. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "إن الله حيي كريم يستحيي من عبده إذا رفعوا أيديهم إليه أن يردها صفرا." Sesungguhnya Allah itu pemalu. Allah itu pemalu, pemurah. Dia malu dari hambanya bila hambanya itu mengangkat tangan kepadanya bahwa kembali dengan kosong. Allah tuh malu kalau kita mengangkat tangan nih, nah, kita bulik dengan kosong, Tuhan tuh malu. Nah, jadi oleh karena itu Rasulullah pun berdoa, dan cara berdoa Rasulullah ya nang kaya tadi. Ini dalam keadaan normal. Bila ibtihal, nah, ibtihal ini doa dalam keadaan yang mendesak luar biasa, Nabi kita berdoa kelihatan katiak. Tinggi banar artinya doanya tuh. Nah, itu termasuk adab doa. Yang keenam, أن لا يرفع بصره إلى السماء, bahwa dia tidak mengangkat pandangannya ke atas. Berdoa jangan ke atap. Ke mana cahangnya berdoa? Ke telapak tangan. Nah, cahangnya telapak tangan, nah, gugur nang apa kada sini. Nah. Jangan cahang ke atas itu. Yang ketujuh, وأن يلح في الدعاء. Berulang-ulang doa itu. Baik berulang-ulang Asmaul Husnanya, atau berulang-ulang nang kita minta, atau berulang-ulang kedua-duanya. Sekurang-kurang berulang-ulang tuh ثلاث مرات, tiga kali. Misalnya, "يا ربي، يا ربي، يا ربي." Nah, "اغفر لي ذنوبي، اغفر لي ذنوبي، اغفر لي ذنوبي." Ampuni dosaku, ampuni dosaku, ampuni dosaku. Nah, itu adab berdoa. Wajah Tuhan ini seriusnya minta nih, membeulang-ulang. Nah, serius. Yang kedelapan, أن يخفض صوته بين الجهر والإخفاء, bahwa dia merendahkan suara antara nyaring dan gimit. Nah, jadi doa itu antara nyaring dan gimit. Terlalu nyaring jangan, saurang kada mendangar pun jangan. Kagigimitan saurang haja kada mendangar, nah, itu lain doa ngarannya. Yang kesembilan, an takhsya'a jawarihu, bahwa khusyuk anggota-anggotanya. Jadi berdoa itu kita tenang. Nah, bujur-bujur tenang. Jangan kada tenang, jangan gelisah. Ini adab doa. Umpamanya tangan mbanu ka ini, mbanu ka ini, mbanu ka itu. Mana manggaripukakan jariji nah berdoa. Nah. Itu sudah kada beadab ngarannya. Sudah kada beadab. Yang ke-10 ini yang paling penting, ayyuqaddima qablahu taubah, bahwa dia mendahulukan sebelum doa itu akan tobat. Nah, jadi sebelum doa istighfar, astagfirullahalazim wa atubu ilaih, astagfirullahalazim wa atubu ilaih, astagfirullahalazim, hanyar doa dengan cukup syarat-syaratnya, dengan sempurna adab-adabnya, nah, maka berhaklah disebut doa. Ini adab-adab doa yang 10 ini berkaitan dengan doa. Ada lagi yang berkaitan dengan waktu, berkaitan dengan keadaan. Nah, seperti waktu sujud, itu adab doa. Seperti waktu di Arafah, adab doa. Seperti waktu di Multazam, waktu di Hijr Ismail, di belakang makam Ibrahim, di Raudhah Nabi, nah, di dalam Hijr Ismail, di Jabal Safa, di Jabal Marwah, di waktu tawaf, di hadapan Hajar Aswad. Nah, itu keadaan-keadaan lain nang menambah bahwa doa itu makin diijabah oleh Allah. Nah, apabila kita sudah berdoa dengan mencukupi segala syarat-syaratnya dan segala adab-adabnya,